teise Timoteuse 3. peatüki 1. salm ütleb, aga see olgu sul teada, et viimsel päevil tuleb raskeid aegu. See on ainult üks väikene selline lõik Apostel Pauluse kirjas Timoteusele, kus ta lihtsalt ütleb, et aga see olgu sulle teada, et viimsel päevil tuleb raskeid aegu. Millised need rasked ajad on? Ma usun seda, et me mingil määral kujutame praegusel ajal ka ette sedasi, et kuule, et sellised aegu ei oskaks nagu ette arvata, et tulevad sellised liikumise ja käimise piirangud ja sellised uued olukorrad ja ütleme, et ja see on käinud nagu väga tugevalt tegelikult üle selle maailma. Ja see on omamoodi raskus. Ja ma usun sedasi, et noh, ta on nagu raskus ja ta ei ole nagu raskus, aga mingil määral on iga asi tegelikult selline asi, mis meie ellu tuleb, on kindlasti oma mõjuga avaldamas. Ja ütlen seda ka kindlasti, et see on üks selline lugu veel, et meie eludes isiklikult kindlasti on ka neid selliseid raskeid aegu. Inimeste eludest käib. Kas see on meie tervisega, kas see on meie mingite olukordadega, on meie majanduslike olukordadega ja sellepärast on niimoodi, et kui sa seda sõna kuuled, siis ma tahaksin lihtsalt, et me kuuleksime nagu seda sellisel moel, et kui inimesed, kes me vahest peame raskustest läbi minema ja ma usun, et me kõik läheme teatud raskustest läbi. Teistmoodi ma usun, et meie elu siin maa peal minna ei saa. Ilmutuse raamatus, kui Johannesele ilmutatakse taevast olukorda, siis küsitakse, et kes need inimesed seal on tema käest, et kes seal valges riides on. Ta ütleb, et issand, sina tead, et mina ei oska ütelda. Ja talle öeldakse seda, et need on need inimesed, kes tulevad suurest viletsusest ja on oma rüüd talle veres puhtaks pesnud. Nüüd on niimoodi, et me tahame olla nende talle veres pestud tulgas. Me tahame omada neid valgeid rüüsid. Aga pane siis tähele, mis on öeldud, et need inimesed tulevad sellest suurest viletsusest ja on lihtsalt võidule jõudnud. Ja paraku ta nii on, et siin selles maailmas on viletsust jääda. Meie, kes me elame praegusel ajal, mõtlen, no me peamegi seda mõistma ja meie võib-olla isegi peame loomulikuks seda, et see maailm on selline, nagu ta on. Aga ta ei olnud ju alguses selline. Kui Jumal selle maailma loob, ta ei loonud häda ja viletsust. Ta lõi Eedeni aia, kus ei olnud häda ja viletsust, kus oli täielik harmoonia, kus oli Jumala lähedalolu. Kõik oli hästi ja ei olnud Jumalal mingisugust surma plaanis ega sellist häda ja haigust ja viletsust ja puudust ja mis iga ja sellist jõuetust ja kõike, mis inimestest üle käib. See ei olnud plaanis. Aga kui tuli patu langemine, siis sai sellele inimkonnale see osaks, mida me praegusel hetkel omame. Ja selles me käime, me isegi harjume sellega ära. Me oskame isegi rõõmustada ja rõõmusta täna ka, et üldse selline elu on. Kiitus Jumalale, et on selline päev, et on vihma ja on tuult ja on päikest ja kõike me saame nagu ühe korraga nii, et ja kiitus Jumalale kõige sellest, mis nagu meile osaks saab. Aga teate, mis on üks asi? Kui on need rasked ja hädaolukorrad, siis on üks, kes peab tegutsema, siis peab tegutsema päästja. Ja täna hommiku nüüd tulengi selle kaustiku sõna juurde kohe, nii nagu päris algasin seda sõnumit kirja panema. Mina päästan rasketes olukordades. Päästjad tegutsevad, kui neid on vaja. Tavalises olukorras päästjad puhkavad. Ohu ja õnnetuse puhul nad tegutsevad. Kui ohtu ja õnnetust jäda ei ole, siis neid ei kutsuta. Pääste tuleb või käib kohal siis, kas kutse peale, isikliku kutse peale, et keegi helistab see 112 praegusel hetkel või keegi teine kutsub. Ja sellepärast päästed tegutsevad nii. Ja sellepärast on täna nüüd on selline lugu, et ega meie issandaga, kelle nimi on päästja, Jeesuse nime tähendab päästjat, ega tema mujal ei tegutse, kus teda appi kutsutakse. Ta on ju päästja. Ta ootab lihtsalt kutset. Rooma kirjas on väga selgelt öeldud sedasi, et iga üks, kes issanda nime appi hüüab, seda päästetakse. Ja kus on täna see hüüd, kus hüütakse teda appi, sinna ta tuleb. Sellepärast, et see on päästja kohus, sest et ta on selle ameti võtnud ja ta võiks ütelda, kõige peamises mõttes on täitmas seda ülesannet, sest ta nimigi tähendab seda. Ta on, no ütleme, palju meie jaoks, ta on õpetaja, mis iganes, aga punkt üks on ta päästja selles mõttes, et ta kannab seda nime, ta tuli selleks siia sellesse maailma. Aga kui palju nüüd kutsutakse? Vaata, küsimus on nagu selles, et alati on nagu selle päästjate kutsumisega on selline moment, et kas kutsuda või mitte kutsuda? Siis on tehtud igasugu vahe variante praegusel hetkel, et elista sinna perearsti nõuande telefonile. Et noh, et võib-olla sul ikka päriselt seda kiirabi vaja ei ole, aga ta aja kellegi juttu. Ja siis saad kellegi juttu ja siis sa jutustad. Üks on, ma mäletan, üks me kogu sõde oli haige ja noh, me siis otsustasime
helistasime sinna. Tulemus oli selline umbes, et kui see kõne ära kuuleti ja siis küsiti, et kui vana sa oled, siis vastati sealt, et oi, hääle järgi tundus, et sa palju vanem. Ma otsin, et huvitav telefon küll, et sa helistad sinna ja siis hakatakse su vanust hääle järgi määrama. Aga noh, olgu, see oli lihtsalt selline lõbus seik, mis sellel oli. Aga põhimõtteliselt on ju see mõeldud, see telefon on mõeldud selleks, et võib-olla ei peaks päris päästajad välja sõitma. Et me saame lihtsalt mingisuguse jutuga nagu selle asja kuidagi ära lahendada ja me ei peagi nagu selle peale päris reageerima. Ja, aga kallid, nüüd on niimoodi, et vaata, kes issanda nime appi hüüab, kes seda päriselt appi hüüab. See ei ole mitte selline appi hüüd, et kelle süda on sellest asjast kaugel. Ja sellepärast profetid kirjutasid, et te tulete teenite Jumalat ja te võite kiita ja ülistada ja te võite rääkida ja te võite ohverdada teha. Aga te süda on kaugel. Vaata, meie päästja tuleb siis, kui meie suu ja süda on kooskõlas, kui sa südames usud ja suuga tunnistad, vaata, see on see usu asi, alles siis tegelikult. Ja sellepärast meie päästja reageerib selle peale. Ta saab aru, et kas see oli nüüd päris väljakutse või oli see mingi tünga kõne, mida tehti lihtsalt, et mängivad selle numbri peal, et hüüavad Jeesus, Jeesus. Ja sellepärast Jeesus ütleb, et mitte kõik, kes ütlevad issand, issand, ei saa taevasse. Osad on need tünga kõne tegijad, muud kui teevad seda tünga, ikka issand, issand. Sest et vaata, kui sa kuuled oma nime, no siin on nii loomulik, et sa pöörad sinna poole. Kui siin on no, samanimelised koos, kui keegi ütleb nime Toivo, no, siis võib üks ja teine vaadata selle peale. Eks? Ja sellepärast on see nii, et sa lihtsalt kuuled oma nime. Kui öeldakse issand, no, kes selle peale peaks reageerima? Aga me issand võtab selle asja väga selgelt läbi. Ta näeb sedasi, kas see on selline tünga kõne, kus sellele sõnal ei ole mitte mingisugus sisu. Absoluutselt ei olda temast huvitatud, ei oodata teda, ei mõelda tema peale ja vaid... Ta reageerib sinna, kus tegelikult usustada appi hüütakse. Ja sellepärast, et igaüks, kes hüüab appi issanda nime, see on see Rooma 10. peatükis, see päästetakse, Rooma 10.13 räägitakse sellest. Ja Rooma 10. ju muideks räägitakse sellest printsiibist, et vaata südames uskuda ja suuga tunnistada. Ja sellepärast täna tegelikult on see niimoodi. Minu esimene salm, mis ma lugesin, tuleb rasked aegu. Ja rasketes olukordades peab oskama päästet appi kutsuda. Ja sellepärast ma sain täna selle sõna. Võib-olla see on niimoodi, et see ei ole võib-olla täna selline nagu esmane meie vajadus täna siin, et kes me oleme siin, sest et ma usun sedasi, et me võime ümber vaadata ja ütelda, et kuule päästetud rahvas on tänasel õhtul siin koos. Et seda õpetust just kui ei oleks vaja. Aga ma usaldan täitsa issandat, ta tänaseks õhtuks andis selle sõna mulle. Et ma just tänasel õhtul räägin seda. Sest et vaata, meie lisaks sellele, et, no, et ise olla päästetud ja selles positsioonis, et issand on saanud meie päästjaks, me peame oskama ja suutma teisi juhatada ka, et nad võtaksid seda päästet ja abi vastu. Ja sellepärast ma usun sedasi, et kui on tegu raskete aegadega, rasked ajad on olnud meie eludes, rasked ajad tulevad, noh, ütleme, et need käivad meist üle ja siis on väga tähtis, et mida me oskame teha, kuidas me oskame reageerida, kas me oskame issanda tappi kutsuda. Üldse on selline, vaata, lugu on meil niimoodi, et väga palju rahvast on, kellele me peaksime üldse selgeks tegema, et nad vajavad päästet. Sest nad üldse ei arva. Sõna ütleb väga selgelt, et kõik on pattu teinud ja on Jumala aust ilma jäänud. Inimeste kõige loomulikum saatus on siin selles maailmas, kui nad mitte midagi ei tee, on lihtsalt hukka minek. Lihtsalt kõige niisugune loomulikum lugu on, sest me oleme hukkuval laeval. Ja hukkuval laeval elades ja olles on sul selle sama laeva saatus ja mitte midagi muud. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui sind sealt ära ei päästeta, siis osaks saab lihtsalt see saatus, milles sa oled. Ja sellepärast on see nii, et Jumal on teinudki niimoodi selle asja, et inimesed peavad siin päästa vastu võtma, nad peavad seda ise tahtma, nad peavad seda ise soovima, nad peavad lihtsalt selle kutsungi ise andma, nad peavad ise selle soss-signaali andma, ütlevad, et häda on käes, et päästke ja sellepärast, et me inged on ohus, me hukkume. Ja sellepärast on see nii, et me peame nagu seda suutma teistele selgeks teha. Meil on endal võib-olla hea tunne küll, et mõtled, et kuule, et ise oled juba päästepaadis ja oled juba selles koguduse laevas ja et sa juba oled nagu, noh, ütleme, et on kindlas kohas selles mõttes, aga teised on hukkumas. Ja sellepärast meie asi on päästa inimesi siin selles maailmas ja teha ja püüda teha lihtsalt Jumala abiga, palvetades nende pärast, et Jumal ava nende silmad, et nad mõistaksid seda, et nad vajavad päästet. Minu esimene, võiks ütelda käik, kui ma käisin Riia uue põlvkonna kogudusse, kuskil juba 24 aastat tagasi suvekonverentsi, mis oli Jurmala vabaõhu laval. Mul on see nii selgelt meeles. Seal üks vend, kes pidas jutlust, ta tegi väga näitliku jutluse. Ise istus, oli see kummipaat, mingi paat tal seal oli, istus seal lava peal paadis.
Ja siis olid, mõned inimesed olid pandud selliste kergete kangastega laineid tegema, sellised helesinised ja erinevaid kangaid, seal oli natukese sellist, nagu tegid nagu merd. Ja nüüd oli niimoodi, et see jutluse sisu oli selline, et tema istub paadis. Ja nüüd on seal meres, on uppuvad inimesed ümberringi, olid seal põrandal seal maas ja nende lainete vahel oli erinud inimesi. Tema siis oma paadiga vaatab, aha, sina, et tõmbaks su paati, et päästaks ära. Siis vaatab, et kuule sina, noh, ütleb, et kuule sina kunstnik, et noh, päästaks ära, aga sa õigel ajal ka koguduses hakkad käima, et sa oled selline kunstinimene, et ega sust õiget nahka ei saa, et jõuad koosolke lõpuks kohale või kui sa oled ujud kuskil mujal oma mõtetega, et ah, uju edasi, et ma ei hakka sind päästma. Tead, ja siis ta niimoodi järjest vaatas, ah, sa oled joodiks, no nähtavasti sinust ka midagi ei saa. Ja ta niimoodi vaatas selle ümbruse kõik läbi ja ta seal muudku otsustas need inimest üle, et ei tasu neid kedagi seal päästa. Ja lõpp oligi see, et ikka istub seal üksinda seal oma paadis ja ujub seal edasi. Aga kallid, tegelikult on igat inimest väärt päästa. Küsimus on üldse nagu selles, et Jumal tahab neid inimesi päästa. Ja sellepärast on see nii, et põhimõtteliselt on see kõige rohkem see niimoodi, et vaata see evangeeliumi kutse peab siin maailmas niimoodi käima. Et vaata need inimesed ise saavad sellest kutsest aru, mis nendele kuulub. Mitte meie ei ole nagu võiks ütelda need päris selgeks tegijad. Meid on kutsutud, et me kuulutame ja need, kelle jaoks see pääste on tegelikult juba nii kui täiesti olemas, keda issand on kutsumas, keda issand on tõmbamas, need saavad sellest päästekutsungist ka aru, et kui need kutsutakse päästele. Ja sellepärast täna kallid nii see on, et lihtsalt räägime sellest. Inimesed vajavad seda päästesõnumit. Siin see üks periood, mis meil siin märtsis oli, mõni ütles seda, et kuule naabritele ja teistele oli lihtsam rääkida Jumalast sellel hetkel, et kui üht äkki tehti selline, no tehti surma irm ja te kallid, ma ütlen seda, siin meie ei ole evangeeliumi kuulutajad surma irmuga. Me oleme selles mõttes ikkagi, me kutsume tulge issanda juurde, et vaadake, kui hea on issand. Ja eelkõige on see niimoodi, et me ei hirmuta neid inimesi taevasse, vaid et Jumal tegelikult kutsub oma armastusega. Jumal kutsub oma tarkusega ja no ütleme, et see surm on noh, nii kui nii selle inimeste osa, seda hirmu on nii kui nii siin selles maailmas nii palju. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jeesus on surma võitnud ja ta on toonud meil hoopis elu ja sellepärast me peame oskama seda elu selliselt inimestele edasi anda, et nad seda tahaksid saada. Nii et kallid, pääste tuleb. Aga ta tuleb kutse peale, kas sa kutsud seda ise endale või kutsud sa kedagi ka teisele. Ja ta see meelde ka, et sul on võimalik päästet nagu kohale kutsuda kellegi teise jaoks. Kutsuti surnute jaoks. No Jairuse tütar on haige ja suri. Juba suri, aga kutsutakse Jeesust. Kutsutakse Jeesust, kutsutakse Lazaruse juurde, et on haige. No tuleb liiga hilja, sureb ära. Aga ütkagi teiste kutse peale, nagu see asi käib. Neli meest kannavad seda halvatud seal, ühte halvatud meest viivad Jeesuse juurde. Ja sellepärast kallid, vaata täna on niimoodi, et meie saame oma palvetega tegelikult neid inimesi kanda siin issand ette. Me teeme seda täna lihtsalt, kui me palvetame nende pärast. Täna matustel olles oli niimoodi, et mõnedki seal, kes seal olid, üks väga selgelt mulle väljendab seda, et ära unusta mind ja ära unusta mu poega. Et palveta meie eest, me vajame väga seda, et oleksid palved. Ja sellepärast kallid, meie saame samamoodi seda kutsungit teha. Saame lihtsalt kellegile teisele issanda tappi kutsuda. Ja issand tuleb ka nende kutsete peale. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja tahaks uskuda seda, et me, noh, ütleme, et meie, kes me siin oleme, et me ei ole nalja pärast siin, et me niisama siin issand ütleme vaevalt, see nõnda on. Vaid see tuleb me südamest, see tuleb armastusest tänasel õhtul, kui me oleme teda kiitmas, oleme teda ülistamas. Ja sellepärast on see nii, et punkt üks tähtis asi on see, et sa armastad issandat. Tead, millal üldse meie usu elust nagu ära langemine toimub, kui me armastus ära kaob. Seal ilmutuse raamatus kiri Efesuse kogudusele, mul on sinu vastu, et sa oma esimese armastuse oled ära kaotanud. Mitte ühtegi pattu ei räägita, ei mingisugust liderdamist, ei mingisugust joomist, ei mitte mingisugust asja. Teate, Eedenis ei olnud ka mitte mingisugust, no mis pattu Eva tegi seal? Võõrad mehe ei olnud, ainult üks mees oli veel aias. Noh, ütleme, kui hakkad niimoodi, ei olnud mitte midagi tegelikult erilist, et noh, mida teha. Aga lihtsalt oli see tegelikult, et mis nad tegid? Nad taganesid sellest Jumala keelust ja sõnast.
lihtsalt jumalast taganeti. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega meil ei ole, ei tea, mis vahest me mõtleme sedasi, et me vaatame, muudame oma pattusid. Vaata, kui me oma issandat ei armasta, vaata, siis ongi see probleem. Sellepärast, et noh, et me vahest ikka, mis me teinud oleme. Tegelikult on see, et issand ei tahagi, et me midagi teeksime selles mõttes. Ta tahaks, et me armastaksime teda. Et me mõistaksime seda, et ta on meie isa taevas. Ja sellepärast on niimoodi, et ja meie, kes me oleme tema lapsed, et see oleks loomulik, et me armastame. Et me oleme vaimustuses oma isast. Et me tunneksime oma isa. Jeesus tuleb siia sellesse maailma. Kes on mind näinud? See on isa näinud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna lihtsalt võime nagu seda, sellist lihtsalt tõde isekeskis nagu rääkida, et me oskaksime ka vahest nagu sellisel heal moel olla teistele heaks nõuandjaks, kes vajavad päästet ja kes vajavad esandat. Jeesuse kõrval on kaks inimest ristil, kaks röövlit on ristil, mõlemad on röövlid, mõlemad on teeröövlid, mõlemad on kurja teinud. Üks palub, et issand mõtle mu peale. Ja teine ei tee seda. Ja päästab ainult selle, kes otsustas abi kutsuda. Aga miks sa teist ei aita? Samamoodi seal. Aga kallid, see päästja tegutseb nii. Meie vahest mõtleme selliselt, et noh, et ütleme, et noh, kui päästjad peaksid ise otsima ja igal pool käima, aga me näeme sedasi, et igaüks, kes hüüab appi issanda nime, see päästetakse. Ja sellepärast Jumal ootab väga selgelt seda, et meie oma reageeringu teeksime. Täna, kui issandes oli, ma küsin issand, et miks juhtus niimoodi, et kui Paulus oli merereisil, et sina kinkisid talle kõik inimesed, kes olid laevas. Sa kingid see 276 inimest, oli laevas noh nähtavasti koos Paulusega, et sa kingid kõik. Miks sa päästsid need inimesed kõik? Miks see nõnda oli? Ma küsisin nagu issande käest, et miks see kord see nii läks? Ja see on apostliteod 27:24. Et selline, Jumal ütleb oma ingli kaudu Pauluse, ma kingin sulle nad kõik. Ja vaata see, tead, mis asi on kink? No kink on ju puhas arm. Ta ütles, et praegusel hetkel läheb arm tööle. Praegusel hetkel on lihtsalt arm. Ja teate, mille pärast oli see arm nii tugevalt töötamas seal? Sellepärast, et Paulus oli kutsutud paganate apostliks. Ta pidi minema inimesi päästma, nende silmi avama. Ja nüüd on niimoodi, et võiks ütelda parim tööriist, mis oli Jumalal sellel hetkel paganate keskel tegutsemiseks, oli selles laevas. Ja Jumal tegi nii, et ütles, et nii. Need, kes on selles laevas, nendele kõigile kuulub praegusel hetkel päste. Mitte keegi neist ei hukku, just võiks ütelda sõna otseses füüsilises mõttes ei hukku. Sellepärast, et ütleme, et ega see veel ei tähenda, et nad kõik issand omaks said ja issanda vastu võtsid. Aga ütles, et sellel hetkel ma kingin nendele veel elu ja võimaluse lihtsalt oma sulase pärast, kes on seal. Ja mõned inimesed olid, isegi laevamehed olid seal, kes tahtsid päästa paadi visata merre, et nad ujuvad ise ära, et nad päästavad ise ennast. Paulus, et ärge minge, hukuta. Sellepärast, et issand tõotas, et see pääste on ainult siin ja mitte kaugemal. Kui te olete minuga ja siis te pääsete, kui te minust loobute ja lähete oma pead kuskile ja siis te ei pääse. Ja sellepärast kallid nii see on, et meie pääste on meie issanda juures. Me peame püsima issanda juures. Tulge minu juurde kõik, kes te olete vaimatud ja koormatud. Ja sellepärast on see nii, et meil tasub nii ka teha, et kui me päästetud saame, et siis me ka issanda juurde jääme. Ja sellepärast ja me peame jääma temaga ja koos olema. Järgmine koht, mis mulle meelde tuli, oli see, et Korneliuse kojas. Korneliuse kojas püha vaim langeb kõikide peale. Vaata kui hea koosolek. Kõik hakkavad rääkima keeltes. Paljud igatsevad ja terve elu, et saaks keeltes rääkimise. Aga seal oli niimoodi, et Peetrus tuleb sinna, kuulutab, räägib, ei mingit ime juttu ei räägi. Ja siis ühel hetkel püha vaim langeb kõikide peale, kõik räägivad keeltes. Siis Peetrus ütleb, et kuule, et nad juba kõik keeltes palvetavad, et kes saab nüüd keelata vett nende jaoks, et neid ei ristitakse, et need tuleb ikka ristida ka ja see toimub. Ja sellepärast kallid, aga pane tähele sedasi, et vaata, kuidas see pääste vahest toimib. Aga vaata, mis seal oli Kornelius, kes oli palvetanud, kes oli oma andisid teinud. Ja nüüd on niimoodi, ta saab Jumalat selle otsese juhis, et kutsu Peetrus. Ta on kutsunud tegelikult need inimesed kokku. Ja vaata, see rahvas on niimoodi, et see saab 100% päästetud sellel hetkel. Seal on öeldud, et kõik, kes olid ta kojas, nad said sellest päästest ja said sellest õnnistusest osa. Ja need olid siis need, keda oli kutsutud, need olid need, kelle pärast oli palvetatud. Ja nüüd on laevas pääsesid ka kõik, kes olid selles laevas. Pääsesid nii inimesed, kui ka pääsesid loomad. Koguduses, kus meie, ütleme ka praegusel hetkel oleme, ja üldse Jumala kogudus, kui on siin selles maailmas, siin peaks ka pääsema kõik.
kui siit välja ei läheks. Ma ei mõtle sedasi, et noh, et me nüüd täna koju ei lähe, et me nüüd jäämegi siia, et me siin päästame ennast ära sellega, et istume siin. Ma ei mõtle seda, aga ma mõtlen sellises mõttes, et sa oled oma südamega siin. See on selline küsimus, et ega see, kui me tuleme tegelikult issanda juurde, siis see kogudusega liitumine on niimoodi, see käib südame tasandil. Ja sellepärast on see, et ma olen näinud ikka neid inimesi ka, et kes on isegi noh, takistatud oma vahemaade ja elutõttu ja mis iganes ja võib-olla vanuse tõttu ja kõik, mis vahele tulevad. Aga osad on, saad nii selgelt aru, et nad on koguduses. Sellepärast, et vaata, nende süda on siin. Nad on huvitatud nendest asjadest. Nad väljendavad kogu oma eluga tegelikult seda, et noh, ütleme, mäletan üks õde, pandi kuskil Põhja-Eestis, pandi vanade kodusse ära, väga kehva nägemisega. Kirjutab ma üle lehe kuidagi, noh, niimoodi ise ta ei näinud need tähed ja asjad sellised, et vaevalt mina suutsin seal midagi lugeda, aga ärge mind kogudusest välja pange, et ma ei saa enam, noh, tulla, et ma olen nüüd seal. Ja ma sain selle kirja, aastaid hiljem ma sain teada, kui ta suri. Ja siis ühel hetkel siis me juba siis kustutasime teda, et kui me olime kindlad, et ta on lahkunud, on igavikus. Aga ma otsin kinni sellest avaldusest, mida ta saatis, et ma tahan olla teie hulgas ikkagi, et ärge te seda tehke, et, sest et ega vanast oli võib-olla need koguduselud natukese rangemad, kui inimene ei käinud teatud aeg, kustutati ära, väga kähku vahest oli niimoodi, et igasugu reegleid kogudust, aga see tühja nendest reeglitest, mis inimesed on teinud. See kõige tähtsam asja on see, et kus oma südamega oled. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et me peame olema selles päästelaevas. Paasa ööl ei tohtinud inimene välja minna. Tõesti, sõna otseses mõttes sellest majast. Sest surm käis ringi, kõik esmasündinud surid, kes olid. Ja nüüd olid niimoodi, et veri oli määritud uksepiitadele, kogu pere pidi olema kodus, keegi ei pidanud välja minema. Ja vaata siis need inimesed kõik pääsesid. Ja sellepärast kallid, see on nii tähtis, et me nagu indaksime selle koha pealt ka nagu seda positsiooni, mida me omame koguduses. Juuda koha pealt Johannes evangeelium 13.30 ütleb kuidagi väga niimoodi kurvalt võiks ütelda, kui siis Juudas oli võtnud palakese vastu, lahkus ta kohe, aga oli öö. Kui seal, ütleme, evangelist Johannes kirjutab seda, siis ta kirjutab sedasi, et Juudas võtab sellest lauast osa, mida, kus issand seab oma surmamälestuse, kui ta oli selle palakese võtnud, ja siis ta lahkub kohe, ta läheb välja, aga oli öö. See on nagu, no piltlikult on see nagu näha, et ta läheb pimeduse suunas. Maailma valgus oli tulnud, aga tema otsustas, et ta läheb pimedusse. Ta läheb sinna pimedasse öösse kolistama. Ta läheb neid otsima, kellega ta oli kokku leppinud, et ta oma issanda ära annab. Ja ta läheb nagu sellesse pimedusse, ta läheb sellesse öösse. Ta läks välja, ta lahkus nende hulgast. See oli tema otsus tegelikult. See on nii, et ja täpselt Jumal, noh ütleme, kallid, me näeme seda, et kuidas Jumal selle peale reageerib oma poja Jeesuse kaudu sellel hetkel. Ta ütleb, et mida teete ruttu? Kui sa oled sellise südamega, siis ei ole sul siin midagi teha, sest et me ei mängi siin mingisuguseid näitemängusid. Kui su süda siin ei ole, kui su süda on kuskil mujal, siis mine sinna, kus su süda on, vahet ei ole. Ma ei hoia siin kinni, sest kallid, me oleme tulnud südamega issanda juurde. Me oleme tulnud oma armastusega issanda juurde. Ja sellepärast oli nii, et Juudas tegi oma valiku ja nii ta läks oma teed. Ja sellepärast kallid pimeduse tunni ajal peab olema issand juures. Kui on ka need pimeduse tunnid me elus, kui on ka selline öötund või vahest on see selline, et vahest me vaatame seda, et elus läheb kitsaks ja raskeks. Tead, ära ikka välja mine oma issand juures, ära lahku ikka kuskile. Vaid selleks on meie issand tulnud, et ta päästab ja ta aitab meid. Ja ilma päästjata meie ei pääse. Ja sellepärast see tänane teema ongi niimoodi, et on need rasked ajad ja pääste. Ja me räägime nagu sellest, et kui viimastel aegadel on neid rasked aegu ja on sellised segased aegu, siis tegelikkuses on meil väga vaja päästjat. Ja sellepärast on niimoodi, et see raske aeg ja see selline keeruline aeg, see on päästjate tegelikult selline tööaeg. Ja sellepärast ma lüütan selle vahepeal välja, läheb välja. Ja sellepärast on see niimoodi, et me võime arvestada, et kui tuleb neid rasked aegu, meil on selline vahestatu piirm peale. Et kui Piibel räägib sellest, et on rasked ajad ja keerulised ajad ja mis tulevad. Aga mõte teistpidi, see on päästjate tööaeg.
Ja Jumal on tegelikult, vaata, arvestamas sellega, et see on temal tegelikult kõige suurem lõikusaeg. Sest, et vaata, siis tegelikult tegutsevad päästjad. Sellepärast, et vaata, siis on täiesti selge, et siis on palju appiüüdmisi. Kui üks tormgi käib üle maa siin või noh, ütleme, et elektr läheb ära, siis pärast nad räägivad, kui palju kõnesid oli. Et nii palju oli. Muidu ei olnud kõnesid. Aga siis millegi pärast kõik helistavad, et mul läks elektr ära, et teatavad seda asja. Ja sellepärast kallid see nii on, et need kõned tulevad siis. Ja sellepärast on see nii, et kallid paistab, et ega Jumal seda Eesti rahvast ka teistmoodi päästa ei saa. Peab neid raskeid aegu tulema. Ja siis on niimoodi, siis hakatakse tegelikult Jumala poole üüdma. Sest et paljud tegelikult teavad sedasi, et kus koha peal on isa. Paljud teavad sedasi, et kelle juurde tulla tuleb. Aga paljud peavad saama selle kogemuse, et peab seal sigadega koos ikka sööma ja siis peab ühel hetkel selle otsus ära tegema, et kuule, et ma lähen parem tagasi koju, lähen isa juurde, et mulle juba aitab küll. Ja sellepärast on, need on inimesi küll ja küll, kes praegusel hetkel proovivad hakkama saada. Isegi sellest teise vabariigi ajast, kus ärkamine käis üle maa, kui paljud inimesed on tegelikult taganenud igast kirikust, igast kohast, kus inimesed tulid, kui paljud on läinud eemale ja paljud on läinud maailma. See on suur hulk rahvast tegelikult, kes on võtnud nagu sellise positsiooni, et nad saavad ilmaga hakkama. Teate, mis nad said? Nad said õnnistuse kaasa mingis mõttes võiks ütelda. Osad said terveks, osad said oma eludes korda, osad said nagu oma eluga otsa peale, osad said head töökohad, asjad. Nad said õnnistust kogeda ja vaata, siis juhtubki selline, et nii nagu tõotatud maasi on, et Jeesus ütles, et kuule, kui kõht saab täis, siis ära mind ära unusta. Sellepärast, et siis tuleb siukene tunne, et nüüd võiks juba nagu ise elada, aga kallid nii see ei ole. Me ei tohi olla niimoodi petetud ja sellepärast kallid, kogudus kasvas apostlite tegude ajal, ta kasvab tagakiusu keskel. Ja sellepärast on see nii, et nii kui kogudus sündis, kui võiks ütelda, Jeesus sureb ristil, see oli niimoodi, et see oli ametlik Iisraeli, see oli ametlik Rooma riigi seisukoht sellel hetkel, see oli ametlik Jerusalema usujuhtide seisukoht, et Jeesus tuleb tappa. Ja nad arvasid, et kui nad Jeesuse tapavad, et nad lahendavad ühe suure probleemi ära, et selle Jeesusega enam pole meil tegemist ja see probleem on möödas. Ja nad lootsid minu tapmisega, et sellega lõpeb nagu kõik. Tegelikult sellega algas kõik. Sellega algas see päästeoperatsioon, sellepärast, et see päästeplaan sai legaalseks, et iga üks, kes issanda nime appi hüüab, see pääseb. Ja sellepärast on see nii, et tagakiusu keskel sündis kogudus. Kogudus kasvas, kui me apostlite tegudest loeme, olid rasked ajad, pillutati kõik peale apostlite. Aga kogudus kasvab. Kogudust kiusati taga ja kogudus kasvab. Ja sellepärast kallid nii see on, et need rasked ajad, kui täna mõtlesin, et viimsel ajal tuleb rasked aegu, aga see tuleb koguduse kasvu aeg. Vaata, see oli, kui Iisraelis läks väga raskeks, siis oli niimoodi, et mis siis oli? Siis Iisraeli rahvas väga kosus. Ja selle kohta on seal öeldud, kus kohas see on. Ja see on teise Moosese 1:12. Aga mida rohkem nad neid rõhusid, seda rohkem neid sai ja seda laiemale nad levisid. Ja Iisraeli laste ees hakati hirmu tundma. Ja sellepärast on vaenlane vahest mõtleb seda, et rõhume kogudust, rõhume Jumala rahvast, et teeme seda. Aga seda rohkem neid saab. Ja sellepärast on see niimoodi, et see tuli ja tuul, mis tuleb. Nii kui profeteeringud ütlevad, et see tuleb meile, tuleb see Venema poolt. Nina ka ei tea täpselt, kuidas see tuleb. Aga ma näen seda, et selles on tegelikult, vaata, see ei ole selles mõttes nagu, ütleme, minu jaoks niimoodi niivõrd meeldiv profeteering. No see tuli ja tuul, sa võid võtta niimoodi, pühavaimu tuul tuleb ja pühavaimu leegid tulevad ja see on kõik meile nii. Tead, see pigemini me näeme seda, et me juhid muudku kardavad seda tuld sealt Venema poolt, ostavad oma automaatilised juurde, et siis me nüüd sellega teeme selle asja ära ja mingisugused muid asju ka, mida nad mõtlevad. Aga kallid, me oleme elanud siin sellel maal ja sellepärast need asjad, mis käivad üle, loe piiblit. Sõjaolukorrad käivad üle rahvastest, selle tõttu, et inimesi äratada. Iisraeli äratati samamoodi, kui piiraja oli ümber, mis siis tegi, kuningad hakkasid kähku palvetama. Prohvet ütle nüüd, kuidas moodi me pääseme sellest olukorrast. Ja sellepärast on see nii, et tegelikult on see niimoodi, et Jumal armastab meid kõige selle juures, mis on olemas. Jah, me ehitame oma piiri seal tugevamaks ja teeme sinna mingisugused taraseid asju. Okei, et see on täitsa normaalne, et me seda teeme, aga me peame arvestama sellega, et Jumal on üle kõige. Vaata, meie pääste number üks oleks see, kui me tuleksime Jumala juurde. See tegelikult teeb niimoodi, see teeb meie piirid nii kindlaks. Sellepärast, et vaata, Iisraeli rahvast, kes olid seal Egiptuses, koer ka ei liiguta su peale keelt. Aga mille jaoks sul siis seda aeda on vaja? Kui Jumal paneb niimoodi kõik kinni, ütleb, et mitte keegi,
Mitte keegi ei tule. Me nägime kuningate kaupa. Sinu ajal on rahu. Meil on vaja sellist juhti, kelle ajal on rahu. Aga see peab olema Jumala kartlik juht. See peab olema püha vaimu täis. Ja vaata, kui selline on, siis Jumal ütleb sedasi, aga ma ei luba praegu sel hetkel mitte kedagi üle piiri tulla. Jumal ütleb sedasi, et aga vaata, tema elu lõpuni või tema valitsuse lõpuni ongi teine olukord selle inimese pärast, täitsa otseses mõttes. Sest et me näeme sedasi, et Jumal teeb kaupa niimoodi siin selles maailmas inimestega. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii see on, et me võime tänasest päästest rääkida. Ega päästete töö on ohtlik töö, see on keeruline töö, see ei ole mitte sugugi nii lihtne töö. Ja me näeme sedas, et kui apostel Paulusest saab see pääste, ennem oli ta tagakiusaja, siis võiks ütelda, et see tagakiusaja töö tal oli nagu lihtsam, sest siis tal olid kirjad kaasas ja käis ja kiusas ja sidus, aga kui tast päästja sai, siis ta sai ise kividega, siis ta oli ise mereädas, siis ta oli ise nendes olukordades, aga ta ikka tegi seda päästetööd ja istus vanglas ja mitte miski tegelikult ei takistanud. Ma olen siin praegusel hetkel, noh, mõnda pastorit kuulet, ütlesid, et ta kuulutab nagu sellise teadmisega, et noh, varsti ma istun sellise jutu eest vanglas, sest et kui ma räägin päriselt, mis on piiblis kirjutatud, siis selle maailma mõtteviis on, et kuule, et sellised tuleb vangi panna. Sellepärast, et noh, et sa rikud inimõigusi, inimesed tahavad pattu teha ja te ütlete, et pat on halb asi, et seda ei tohiks teha. Et kuidas te sellest tohite rääkida? Et ei tohi niimoodi rääkida. Ja sellepärast on nii see on, et tõde peab saama kuulutatud ja olenemata nendest raskustest ja asjadest, mis iganes on, kes Jeesuse juurde tulevad. On need igasugused haiged ja pimedad ja jalutud ja need viletsaid. Nad tulevad osad ise hüüavad seal, kes need pimedad hüüavad ja osasid kantakse. Ja. Aga me näeme sedas, et kui paljud tulevad raskustega. Nüüd on niimoodi, et ma ei hakka täna seda käedest mis tegema. Aga kui niimoodi hakkate mõtlema, et kui palju siis on tulnud raskustega issanda juurde, kes meiega täna siin oleme. Kus on olnud nagu ka raskused teatud põhjuseks. Sellepärast, et väga suur osa tegelikult Jumala lastest on niimoodi, kes tulevad läbi raskuste. On need haigused või on need olukorrad või kus on elu on sellises tupikus, kus on selline lugu, et kuule, et see lihtsalt sunnib inimeste otsima, et kuule, ma teen selle pöörde, et ma tulen issanda juurde, et kui sa oled olemas, päästa ja aita mind. Ja sellepärast on niimoodi, et paljud jaoks on raskused väga selles mõttes olulised asjad. Pastor Šapovalov ühele mehele ütles niimoodi, et ta ise tunnistas, ütles alati, et vaata, et kui mul läheb kergemaks, siis ma ei näe Jumalast kaugemale. No siis ta ütles, et juu, siis sul elus saab palju raskuseid olema, et Jumal tahab ikka sind lähedal hoida. Ja sellepärast on see nii, et osad me ei oska nagu teist moodi, et siis kui on raskus, siis oled lähedal, kergeks läheb, tõmba teemale. Aga issand kutsub jälle, ütleb, tule, et saa sellest asjast aru. Ja see on läbi aegade olnud tegelikult nii, et läbi nende raskuste ja viletsuste oli see, see rahvas tuleb suurest viletsusest, nad on oma rüütale veres pesnud. Jah, kui me oleme ka issand juures, meile saavad viletsused osaks. Aga üks osa on just see, mille tõttu ka inimesed siis tulid, et nende elus olid raskused. 20-aastased ja sealt edasi vastutasid ise, kui nad Egiptusest tulid välja. Alla 20-aastased ei vastutanud. Sellepärast, et vaata, kui seal Jumal ütleb selle seisukoha. Nüüd on niimoodi. Tõotatud maale pääsevad alla 20-aastased. 20 ja üle selle peavad kõik surema kõrbes, sest nad on teinud teadliku otsuse, et nad ei taha tõotatud maale minna, nad on minule selja pööranud ja nad ei lähe. Nad surevad. Aga nooremad, kes on alla selle, need peavad ise veel tegema kord oma otsuse. Vaata, see on nii kui ustlike perede laste lugu. Ja sellepärast see on suur vahe tegelikult, et kas sa kasvad. Üks asi on suur õnnistus kasvada ustlikus peres. Aga teine asi on selline, kuidas ütelda, jälle omamoodi jant on sellega ka samamoodi, et vaata, meid on sellesse päästesse nagu veetud niimoodi. Ja me ei hinda seda niivõrd. See on nagu kogu aeg olnud. Kogu aeg on halleluuja, kogu aeg on mingid palved ja kogu aeg on mingisugune, et Jumala teenimine ja sa ei võta nagu seda nagu päriselt. Ja sellepärast Jumal ütles, okei, ma nende lastega, nende alla 20-aastastega ei hakka praegusel hetkel mingit arveklaarimist tegema. Neid toodi, neid päästeti selles mõttes. Ega nemad ei olnud seal initsiaatorid, et paasa talle tappa. Ega nemad ei olnud initsiaatorid, et minna. Ega nemad ei olnud initsiaatorid, et küsime naabritelt kulda ja riided ja läheme. Nad ei olnud. No me kodus toimus senne asi. No isa tuli jälle, no tõid kulda ja tõid need riided ja no kas mulle ka tõid. Ja no ja selline, kas paasa tal kõigile oli süüa. No see toimub selline asi. Nad ei võta veel, võiks ütelda nii teadlikult. Ja sellepärast Jumal ütleb, et okei, igaüks peab tegema ise oma otsuseid. Ja sellepärast ma lükkan selle otsuse tegemise edasi. Siis, no kui need 20-aastased lähevad tõotatud maale, kui vanad need siis olid? 60-aastased.
Ja vaata, siis oli nendel juba vastutus. Lähte sõdima, õpite sõdima, lähte seda maad võtma. Need olid 60-sed siis. Ja need asja oli siis, siis tegelikult võtta vastutus sedasi. Ja nad ütlesid, et Joosua, me teeme kõik, mis sa ütled. Ole ainult vahva ja julge. Me tuleme kõik su järgi, me hakkame sõdima, me võtame, me paneme omad ühed jäävad sinna pooli Jordanit, me jätame oma naised lapsed siia praegu, aga me tuleme sõdima. Sellepärast, et nad mestena juba teevad sellel hetkel otsused. Ja sellepärast kallid nii see on, et meil on vaja teha oma valik ja me peame tegema seda väga teadlikult. Ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest. Nüüd järgmine salm, mis ma nagu sain, oli see, et pääsed sina ja su pere. Ma tean seda, et paljud palvetavad selle salmi alusel. Me päästame kõik oma peresid, pääsed sina ja pääseb sinu pere. Kui seal, see on Filippi vangla ülemal öeldud salm ja selle salmi alusel tehakse palju asju. Osad ristivad lapsi selle alusel, et vaata, et seal on öeldud, et sina ja pere ja kõik tuleb teha ja seda on seletus seda, et kindlasti oled, seal osad väiksed lapsed ja kõik ristiti ära ja selle, mis peab ikka lapsi ristima, no okei. Okay. Teises kohas öeldi jälle sedasi, et kes usub ja keda ristitakse ja nagu me nägime sedasi, et Jumal nende lastega käitus niimoodi, et nad võtavad selle isiklikult selle vastutuse ühel hetkel ja sellepärast olgu tänanda. Aga tuleme korraks selle salmi juurde sedasi, et pääsed sina ja su pere. Aga mida siis selle juures peaks kõige rohkem tegema? Selle juures peaks tegema teate, mis on, nii kuidagi on rahab. Aha, Jeriko on lugu läbi. Varsti see Jeriko vallutatakse. Aga siin on minu lähedased on mu pere. Ta teeb ruttu kaupa nende kahe maakuulajaga. Kuulge, teeme selle kauba, et teie säästate kogu meie pere. Ma toon kogu oma pere kokku ja ma tahan, et mu pere saab kõik päästetud. Ja ta suudab selle ära teha. Ta teeb seda kaupa. Ta seisab oma pere eest, et vaata, praegusel hetkel on niimoodi, et need, kes tulevad minu kotta, need jäävad kõik järgi. No räägitakse seda, et see müür, kui langes kokku, nad olid ju müüri sees. See ei saanud langeda. Sest seal pidid nad inimesed pääsema. Jumal teab täpselt, kuidas ta päästab, kus ta päästab. Ja sellepärast on see niimoodi, et niimoodi need pered pääsevad. Korneliusel oli suurem pere. Tal oli selline, võiks ütelda, tal oli oma töökaaslaste pere. Tal oli oma sulaste pere. Tal oli oma pere. Tal oli positsioon, ta oli väepealik. Ja vaata, nüüd on niimoodi, tal olid need sõbrad, kogu see pere. Ta ütleb, et tulge minu juurde, ma kutsun Jumalamehe, ma kutsun Peetruse, tulge nüüd kõik kokku, oodake, varsti meile räägitakse olulisi asju. Ja kallid, me juba ütlesime, et seal Korneliuse kojas toimus see, et nad kõik said seal päästetud. Paasaööl said niimoodi kõik päästetud. Pauluse laevas said niimoodi kõik päästetud. Vaata, see, me saame seda peret nagu sellisel moel tõesti nagu päästa. Lotil läks natukse kehvemini. Lotil oli ka plaanitud tegelikult, et päästetakse kogu tema pere. Vaata sellepärast, et Jumal, kui ta päästab hästi, ta päästab peredena. Nii kui Singler tegi sedasi, kui ta seal natside käest ostis perede kaupa välja, isa ema ostis välja, lapsed ostis välja. Ja ta tegi sedasi, ütles, et ma ei päästa lihtsalt, et isa jääb ellu, naine sai surma laagris ja lapsed said surma. Et miks siukest õnnetust teha? Kui ma hakkan päästma, ma otsin ülesse mehe, ma otsin ülesse naise, ma otsin selle pere lapsed ka. Ma päästan niimoodi. No kas ei olnud tark päästmine? Oma rahadega, oma müükidega, ta teeb just seda operatsiooni sellisel moel. Ja sellepärast kallid võtame sedasi, meil on Jumal selline, ta tahab meid päästa niimoodi, et ta tahaks päästa peresid. Lotil oli see kehv lugu ja need suured just eriti väimehed. No need vaatsed hullu juttu ajad siin. No mis meil siin juhtub? Kus sa võtad seda, et selle Soodoma ja Gomorraga meil midagi juhtuma hakkab? Me oleme kogu aeg siin elanud ja pattu teinud. Ja mitte midagi pole juhtunud. Ja sa ütled, et nüüd tuleb jalga lasta siit. Ja see tundus rumal jutt. Ja ega seal oligi niimoodi, et me näeme, et need ei tule absoluutselt kaasa. Ja Loti tütred, noh, ütleme, tuleb. No me näeme seda siit, mis värk seal on. Lõpuks kätt pidi tiritakse neid välja sealt. Loti naine ka vaatab tagasi. Ja kallid sellepärast selle, vaata, Jumal tegelikult tahtis päästa. Ta oleks päästnud täiesti, oleks päästnud kogu Loti pere. Täielikult oleks olnud see pääsemine, see oleks olnud võimalik, aga lihtsalt seda ei osatud innata. Ja sest meil on täna suur vastutus, vaata selle pääste koha pealt, et seda päästet niimoodi inimestele edasi anda, et inimesed võtaksid selle vastu. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna need võime nagu usus rääkida neid asju. Teate, mille pärast Iisrael pääses kõik Egiptusest välja? Nad rääkisid usus õigid sõnu. Nad rääkisid vaaru ette. Me oleme Jumalat teenima. Lähme koos oma varandusega, lähme koos oma karjaga, lähme koos oma väetite lastega, lähme naistega, mitte sõra otsagi jätta maha. No vaata, see oli selline jutt, mis läks ühel hetkel täide. Ja siis, kui on asi käes, siis vaarvad, et minge kõik kaduga siit kähku minema, et minge nii nagu rääkisite.
Ja sellepärast, kallid, vaata, see on selline lugu, et me peame rääkima. Sellepärast on see niimoodi, et kodus ütles edasi, et me lähme Jumalat teenima. Mitte, et ma lähen. Me lähme Jumalat teenima. Me lähme Jumalat teenima. Mis siis, kui nad veel ei tule? Ja me lähme Jumalat teenima. Me kõik kõigega teenime, mis meil on. Kõik kuulub Jumalale. Räägi usus välja, las teised mõtlevad, mis mõtlevad. Aga vaata, selle maailma vaaru ees on vaja rääkida seda välja, millega me Jumalat teenime. Ja sellepärast on see niimoodi, me paneme nagu, reserveerime juba need paigad ja kohad ja asjad ja kõik, et kui asi läheb kiireks, siis on teada, et no kuule, seal oli tellimus, et seal lähevad kõik. Ja sellepärast see kurat on tegelikult on niimoodi, et ta peab alistuma meile. Ja meie peame rääkima. Sellepärast on see nii, et meie asi on tegelikult täna rääkida seda, et meie pered pääsevad. Me räägime oma maale ja linnale, räägime õnnistusi, õnnistused tulevad siia, et Võru teenib Jumalat. Ma ütlen, et õpetaja Andres Mäevere, esimesed missioonipäevad olid, intervjuus ütleb see, Võru linnas peab saama niimoodi, et mitte ühtegi paganat ei ole. Tead, mina, mul läks ka suu lahti kõrval, lahti, kui ma kuulsin seda, mida vend välja kuulutas. Ja sellepärast peagu see peab täide saama. Sellepärast, et see on usus välja kuulutatud sõna, et siin linnas ei pea olema mitte ühtegi paganat, kõik tulevad Issanda juurde. Aga vaata, see on niimoodi, et meile käib see vahest nagu üle mõistus, et me nagu piirame selle ära. Jumal on suuteline päästma ja sellepärast kiitus Jumalale. Võrul peab olema hõlpsam põli kohtupäeval. Sellepärast, et me ei pea rääkima seda, et palju hõlpsam põli, sellepärast, et me kuulutame, inimesed tulevad Jumala juurde. Vaata, see on meie võimalus praegusel hetkel, et see lihtsalt välja rääkida ja usus olla. Ja sellepärast need asjad hakkavad siis just niimoodi sündima. Nii et nii on. Ja sellepärast, kallid, võtame nii, et raske aeg on ilus aeg. Raskel ajal rahvas kosub. Neid saab palju. Raskel ajal, ütleme, inimesed saavad rikkaks, nad võtavad kõik selle kulla ja hõbeda kaasa. See oli raske aeg, sealt kerge aeg. Orjust oli tohutult suurendatud ja sellepärast rasked ajad on võimsad ajad. Väga raske oli Iisraelil, kui nad olid mere ääres. Ja see oli tohutu raske, vaenlane on järgi tulnud, ees on meri, mida me teeme. Aga Jumal lahendab selle raske olukorra, et nemad lähevad merest läbi. Mooses tõstab oma käe ja meri taandub ja nad saavad minna. Ja kallid, nii see on. Ja see on jäänud nagu selleks pildiks. Vaata, nüüd ma ütlen, mille pärast me ristimisele läheme. Sellepärast, et Mooses läks rahvaga merest läbi. Me kõik läheme merest läbi. Ja see on, nagu me ütleme, et me läheme sellest Egiptusest välja tuleku pilt. Me läheme veest läbi. Meie ees ei lähe see vesi lahku. Me saame üleni märjaks. Meil ei ole seda imet, et kui me vette läheme, et järv on kuiv. Et käisime ristimisel, sellepärast hetkel kuiv. Aga ei, me läheme veest läbi. Me saame üleni märjaks. Ja sellepärast on see nii, et meie nende vastpäästetutega läheme sinna. Ja kogu Iisrael läks merest läbi. Kogu Jumala rahvas on lasnud ennast ristida. Valdavalt on taevas vette kastetud rahvas. Sellepärast, et me näeme sedasi, et see on Uue Testamendi ajast, see 2000 aastat on selline, üks rahva ristimine ja kastmine on käinud kogu aeg. See on olnud see täiesti tee. Noa ajal päästetakse veest need inimesed. Jumal päästab oma rahva tormide keskelt, tormid ja tuuled tulevad. Kui ma täna ütlesin, et tuleb rasked aegu, siis Jeesus lõpetab mähe jutlust, ütleb, tormid tuuled tulevad. Aga võib sellest püsima jääda. Rasked aegu tuleb. Seda ma ütlen sulle, Timoteos, et see olgu sul teada, et viimsel päevil tuleb rasked aegu. Aga kui on rasked ajad, siis me arvestame päästjaga. Ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest. Ja nii ta on, et Paulus oli mitu korda seal merehädas ja kõik need raskused käisid üles. Jeesus oli oma jüngritega tormisel merel, ta vaikistab selle tormi, rasked aegu tuleb. Ma viisin nad teisele kaldale. Me näeme sedasi, kuidas Mooses, no ütleme, et vaata, seal nii piltlikult on see selline lugu, et pannakse sinna kõrkjatesse, tehakse väikene korvikene ja pannakse sinna ujuma ja ta tegelikult võetakse nagu veest. Ta nimigi ju tähendab seda, et seda veest võetud või mis see täpselt tähendab, eks. Ja selles kallid, nii on meie tee, rasked aegu on. Ja kallid, ma täna küsisin Issand, aga milleks selline jutt, mida ma täna siin räägin? Ja sellepärast ütles, et nähke neid rasked aegu koos päästega. Et kui te kuulete, et on rasked ajad tulemas, kui, noh, ütleme, et rasked aegadest mina eriti rääkima ei pea, mina koju loe internetist, et kuidas on, et kus peab juba maskiga olema ja kus peab kinnastega olema ja kus peab kõike tegema, mina loe sealt. Mina ei kuuluta neid asju, neid kuulutavad ümberringi kogu aeg. 8 tükki haiged ja miljon käituge teist moodi. Ja sellepärast me ütleme, et see on selle maailma siukene loogika. Aga siis, kui sa seda loed, siis mõtled, jah, raske taegu tuleb. Aga kallid, see on hoopis see aeg, kus tegelikult Issand tahab ka näidata oma au ja kus tema tahab meid päästa, kus ta tahab aidata. Kohtumõistjate raamat on terve lugu kogu aeg sellest. Iisrael ei osanud üldse teist moodi.
Neid pidi tuubikusse suruma. Ja kui siis nendele läks väga raskeks, siis nad oskasid issanda poole pöörduda. Rasked aegu tuleb ja see oli kohtumõistjate raamat teine peatükk. Seal on täiesti selline huvitav lõik, mis räägib sellisest taktikast, kuidas Jumal seda Iisraeli õpetas ja kasvatas. Ma loen kohtumõistjate 2 ja 16, sealt loen mõned salmid. Siis issand laskis tõusta kohtumõistjad, kes päästsid nad nende riisujate käest. Ja vaata, siin ongi niimoodi. Inimesed elavad. Ühtäkki on riisujate käes. Ja sellepärast, no kas ei ole riisujeid? Riisutud tervised, riisutud varandused, riisutud elud. No kõik on riisutud. Perekonnad, värgid, no ütleme, et nii palju riisumist on. Ja siis ongi niimoodi, et aga issand laskis siis tõusta kohtumõistjad. No sellel hetkel olid need kohtumõistjad, olid need päästjad, kes päästsid nad riisujate käest. Aga nad ei kuulanud oma kohtumõistjad, vaid käisid oraviisil teiste jumalate järele ja kummardasid neid. Peagi lahkusid nad teelt, mida nende vanemad olid käinud issanda käske kuulda võttes. Nemad ei teinud nõnda. Siis, kui siis issand tõstis neile kohtumõistjad, oli issand kohtumõistjatega ja päästis nad nende vaenlaste käest kogu kohtumõistja eluajaks. Sest issandal oli kaastunnet nende ägamiste pärast rõhujate ja kallale tungjate käes. Aga kui kohtumõistja suri, siis nad pöördusid tagasi ja talitasid veel kõlvatumalt, kui nende vanemad käies teiste jumalate järel ja neid teenides ja neid kummardades, nad ei jätnud midagi maha oma kurjadest tegudest ega kangekaelsuse viisidest. Siis issanda viha sõttis põlema Iisraeli vastu ja ta ütles, et see rahvas on rikkunud mu lepingut, mille ma tegin nende vanematega ega kuula mu häält, siis ka mina ei aja enam nende eest ära ühtegi neist rahvast, keda Joosu surres alles jättis. Et nende läbi Iisraeli katsuda, kas nad tahavad hoida issanda teed, käies sellel, nagu nende vanemad seda, kes seda siis hoidsid või mitte. Ja sellepärast kallid, see on sama taktika. Ja täna ka matustel olles, usklike vanemate lapsed, rida päästmata, kõik julgelt elavad, vaprat veel edasi, et ei midagi, me päästele veel ei tule. No niimoodi inimesed elavad. Aga no, kallid, nende eest on palvetatud. Vahest on vaja neid pigistamisi ja värki. Küll nad siis hakkavad tulema ka. Aga see on selline, noh, ütleme, selline taktikaline asi, et inimesed niimoodi põlvkondade kaupa elavad. Ja sellepärast, kallid, täna on meie asi palvetada sellepärast, et need inimesed pöörduksid ja tuleksid tegelikult Jumala juurde. Ja ma isiklikult täna tahan palves võtta neid viimased selle aasta matuseidki. Need inimesi, kes on olnud, seal on olnud need inimesi, kes on päästetud, need, kes on päästmata, seal on olnud need, kes on palvetanud ja nüüd on niimoodi, et osad on ikka nagu veel vaatamas, et ei tea, mis saab, et äkki veel kannatab olla ilma päästeta. Täna ma ütlen seda, et ilma päästeta on väga ohtlik, ammu on aeg tegelikult tulla issanda juurde. Nii et täna usume, et rasked ajad toovad suured lõikusajad ja see on nii riikide ja rahvaste elus ja paljud inimeste isiklikus elus. Ja sellepärast me vahest oleme nii, et noh, meil on nii teed, et inimesel läheb raskeks ja me teeme nii ruttud, et me palume, et umbes, et raskused ära kaoks. Aga see on alati kõige targem palve. Parem tulgu Jumala juurde. Me tahaksime igal pool, kui keegi kukub, ikka padi alla panna, et ära saiget ei saa. Aisand tahaks, et no kuku nii, et sa aru saad, et kukkusid. Ja tulgu sul üksad mõistus pähe ja tule minu juurde. Ja sellepärast on see niimoodi, et kadunud poja loos, isa pakikesi ei saatnud, isa ei teinud kogu aeg seal mingisugused ülekandeid, et kuule, et pojakene, tega sul arve tühjaks pole saanud, et võta veel, et ikka, et ära koju tule. Ei, sa tühjaks, ja kui sa koju tuled. Ja sellepärast on see nii, et me ei pea sedasi, noh, ütleme, mängima selle asjaga, aga me vahest rikkume palju issanda tööd. Teate, vaenlane õpetab meid issanda tööd rikkuma. Ja ta tuleb meie kaastunde peale mängima. Ja teate, see ei ole absoluutselt kerge teha issanda juhiseid, mis on mõistuse vastased. Sest niisugune tunne, et kuule, sa peaksid alastama, sa peaksid armastama, sa peaksid tegema, sa peaksid kõike seda tegema. Siis vastasad issanda, kes ära mine, ära tee, ära aita, ära külasta. Sellepärast, et issand teab, et niimoodi tegelikult saab inimest voolida. Ta on nagu potissepp, kes voolib. Ja teate, kui voolitakse, siis pigistatakse, siis keerutatakse. Siis pannakse ikka siuksed pöörded peale, et su pea läheb päris sassi seal, kui sa seal oled. Ja ta seal pigistab ja voolib. Keerutab nii kaua, kui vaatab, et päris ilus. Nii, nüüd paame seisma.
nüüd viskame tulle ja teeme ta kõvaks ka veel. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et Issand tegelikult teeb niimoodi meid korda. Ja sellepärast on see niimoodi, et me täna räägime päästest ja Issand on päris päästja. Ja seal on päris päästetud rahvas, kes on taevas. Ja see on siit maailmast päästetud. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Me ei räägi täna mingisugust niisugust tühja juttu, mis ei sünni, või et see kindlasti sünnib. Ja sellepärast on see nii. Meie nimetame, Issand ütles, et te nimetate eluks seda, mis on praegusel hetkel siin teil. Aga Issand ütles, et ees ootab teid elu. See ei ole elu, mis siin on. Mina olen elu. Laske endid päästa elu jaoks. Ja hoidke oma päästet. Ja kes otsani vastu peab, see pääseb. Ja siin on niimoodi, et siin maailmas käib tõeline päästeoperatsioon. See ei ole mingisugune simulatsioon, et me siin mängime mingisugust mängu, et Issand päästab päriselt. Siin ei ole mitte mängupäästet, kuule, et mängime seda, et keegi sai päästetud. Ei, see ei ole see, vaid igaüks, kes hüüab Issanda nime, see päästetakse. Ja sellepärast on see niimoodi, et Issand käivitab kohe selle päästeoperatsiooni, kui keegi kuskil äta jääb. Issand käivitas kohe päästeoperatsiooni, kui inimene langes. Tal olid kõik plaanid valmis, ta ütles sedasi, kõik tõotused, plaanid, täitumised, ettevalmistus. Päästja peab sündima sellesse maailma. Kohe läks see kõik käiku. See oli pikk ettevalmistus ja sellepärast see tõeline murdepunkt, mis oli Golgatal, sündis. Ja sellepärast, et oli vaja seda maailma päästa. Ja kallid, selle koha pealt peame meie ilmutuse saama. Mattiuse 13. peatükis on räägitud sedasi, et te olete need õndsad, et kui teil on ilmutus taevariigi koha pealt. Ja vaata, seda ilmutust tuleb ka nendele päästmata inimestele paluda. Mattiuse 13 on need tähendamissõnad. Ma Soorus pühapäeval rääkisin need tähendamissõnu. Ja siis Jeesus ütleb oma jüngritele, et 13.11. Teil on antud mõista taevariigi saladusi, neile aga ei ole. Ja siis ta ütleb sedasi, et 16. salm, õndsad on aga teie silmad, et need näevad, et teie kõrvad, et need kuulevad. Tõesti, ma ütlen teile, et palju profetid ja õiged on ihaldanud näha, mida teie näete ega ole näinud, kuulda, mida teie kuulete ega ole kuuldud. Meie elame sellel ilusal ajal, kus me võime näha sedasi, mida Jumal on tegelikult maailmas tegemas, kuidas inimesi päästab. Pastor Olga Kolikova varsti räägib tähendamissõnade teemal, et igast tähendamise sõnast sa saaksid selle ilmutuse kätte. Ta ütles, et siin on räägitud, et teile on antud mõista taevariigi saladusi. Ja ma püüdsin ka midagi rääkida, mida need kõik need tähendamissõnad ütlevad, mis seal on. Ja ootan nagu põnevusega, et mida õde varsti räägib, et mis ilmutused meie jaoks tegelikult on. Vaata, kui ilmutust ei ole, ta ütles, no sa ei saa selle järgi toimida, mida sul ei ole. Aga kui sul on mingisugune teadmine, mingi asi sulle läheb lahti, sa saad selle järgi tegelikult käituda, selle järgi teha. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et täna palume, et meie päästmata inimesed saaksid ilmutused, et nende südame silmi valgustataks. Noa sai ilmutused, laev tuleb ehitada ja ta teeb seda. Abraham sai selle ilmutuse ja teadmised, Soodoma ja Gomorra hävivad. Ta hakkas kähku palvetama, Lott on seal. Vaja midagi ette võtta, et mida me teeme, et kuule, et need linnad hävivad. Ja palvel oli tulemus ja Lotti peret siiski püüti päästa nii palju kui saadi. Ja sellepärast Issand oli oma jüngritega 3 aastat. Ja seal on niimoodi, et kui on 3 aastat oltud, siis Peetrus tunnistab, et Jeesus, sina oled Messias. Sina oled see Jumala poeg. Vaata, tal oli see ilmutus. Jeesus ütleb, et Peetrus, sa oled õnnis. Isa on sulle seda ilmutanud. Et ma ei ole lihtsalt mingisugune tore rabi, kes rääkis, et õndsed on need ja õndsed on teised ja anna oma kuube ja kõnni teisega koos, et mul on igasugu lugused õpetada teile, et teisele, mida sa tahad, et sulle tehakse ja igasugu moraali võiks õpetada, mida on. Aga ma olen päästja. Ma olen see võitud päästja, et sul on tõeline ilmutus, kes ma tegelikult olen. Ja sul on see aru saam, su silmad on lahti läinud ja mille jaoks on pääste. Ja sellest Peetrus oma kirjas juba kirjutab, ütleb seda, et usu eesmärk on hingede pääste. Ja Peetruse esimene kirja 1.9 ütleb sellest. Ja kallid, ja kui see jutt, mida ma täna räägin, on ainult selle elu jaoks, mida me siin maa peal elame, siis Paulus ütleb oma kirjas, et siis me oleme kõige õnnetumad inimesed. Kui me tahame ainult selles elus toetuda Issandale, kui me loodame Kristuse peale üksnes selles elus, siis me oleme kõikidest inimestest armetumad. Ja kui sinu Kristus on seotud sinu tervenemisega, mis siis, et oled haige, aga peased taeva saad? Kui sinu Kristus on seotud sinu vaesuseks, sa tahad rikkaks saada, mis siis, et sa oled vaene? Sa saad ikkagi taevasse. Me ei saa nendes asjades olla. Kallid, tervis kaasneb. Rikkus kaasneb, ma ei räägi täna need asjade vastu, kõik need kaasnevad. Seal on öeldud Rooma 8. öeldud sedasi, et kui ta meid päästab, kas ta ei peaks meile kõike muud annetama. Aga meie tahaksime seda, me tahaksime seda kõike muud, aga me ei tahaks seda number 1. Rooma 8. ütles, et iga päev meid surmatakse.
Ja sellepärast praegu need viiruse levitajad, nad iga päev surmavad meid. Nad oma sõnadega surmavad meid, oma maskidega surmavad meid, oma selle, kogu selle propagandaga, kõigi nende meetrite värkidega, nad ainult tegelikult, nad räägivad ju kogu aeg surma. Kus koha peal nad elu räägivad? Nad ei räägi elu. Ja sellepärast Rooma kirjast mul läks see sõna lahti. Iga päev teid surmatakse, et olete nagu tapalambad. Me oleme sellises olukorras. Aga teate, mind ei hirmuta see, et see raske olukord sellises mõttes on. Sest mul on päästja, kes just surmahädas päästab. Kõik olid surmahirmus seal laeva peal ja sellepärast jumal otsustas päästa. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaatame sedasi, et need surmahirmu külvajad, nad tahavad ühte väga suurt päästeoperatsiooni terves maailmas korraldada praegusel hetkel. Sest me issand on ju päästja, ta tuleb ju päästega ja sellepärast on, kui tal rahvastel juba kõrini saab sellest olukorrast, mis on, kui nad hüüavad issanda poole ja hoopis päästeoperatsioon läheb lahti selle peale. Nii et kiitus jumalale ja siis kaasnevad need kõik need asjad. Aga teate, mis asi on see? Mille pärast me sageli ei saa. Pastor Olga Koolikov ütles seda siga. Lapse kätte ei anta pärandat. See on see Galaatia kirja 4.1. See on tegelikult väga võimas tõde. Ma tahan öelda, ütleb Paulus, nii kaua kui pärja on väeti laps, ei erine ta orjast, ehkki ta on kõige isand. Ahaa, aga mis sa siis oled jumala lapsena? Kas sa oled see väeti laps? Paulus ütleb, et saage täies meheks, siis antakse meile pärand kätte. Aga kui sa oled see väeti laps Kristuses kogu aeg, siis on see niimoodi, et no pärand, et kätte anda ei saa. Kuni määratud ajani. Ja ühel päeval issand otsustab, et ta annab su kätte midagi. Ma usun seda, et ma olen ise seda kogenud ka. Et tuleb kätte see päev, kus ma kogen seda, et issand annab mu kätte nagu midagi. Ja kaua aega ei andnud. Aga see on tema otsustada. Ja sellepärast nii see on, et kui sa oled väeti laps, ei anta su kätte autovõtmeid. Aga ühel päeval antakse, ütles, et palun, sõida. Sest sa ei ole enam väeti laps. Sa võid seda teha. Ja teate, see on, kallid, see on vanematel ka alati uhke tunne, kui sa näed, et su laps hakkab juba autoga sõitma. Sa ei usaldada kätte. Teate, see on, upitad neid sinna vahest niimoodi, et kes sai 16-aastaselt juba need eelload ja värgid, et sõida, sõida, sõida. See on nii tore tegelikult isal kõrval, et vaatad, et poiss on roolis. Sõidab juba Tallinna vahel ka. Teate, mõtled, kiitus jumalale. Tunned lihtsalt rõõmu sellest oma südames ka väga. Ja sellepärast, kallid, ärme jääme nendeks väestideks lasteks. Ja kallid, aga lõpetuseks ütlen sedasi, et me elame siin selles maailmas. Ja mis siis, et ma ütlesin, tuleb raskeid aegu? Tead, isegi raskel ajal saab hästi elada. Ärme rikkuma oma laste põlve, kõik, kes on. Rõõmustame neid. Ma näen sedasi, et lapsed jooksevad ringi. Nad ei tea tühjagi sellest jamadest, mis seal kirjutatakse või hirmutatakse natukese, nad suudavad need lapsega hirmutada. Aga üldiselt on lapsed on rõõmsad. Ja sellepärast, kes on praegu sündinud, las nad rõõmustavad, las nad elavad. Ja sellepärast vahet ei ole. Ja ma ütlen, et inimesed, kes sünnivad kuskil Põhja-Korea vanglas, kommunistlikul maal, kus on terve perekonda vanglasse pandud, seal on niimoodi, et kui keegi eksib, siis pannakse terve perevangid ja karistatakse. Lapsed sünnivad seal vanglates ja kohtades ja no nüüd jäänd käib selleks seda pidi. Aga mis need lapsed teevad? Ma kunagi vaatasin, nad laulavad samamoodi armsed ilused laulukesi. Pane mikrofon ette, ta laulab sul iluse lapse laulu. Ta ei tea tühjagi, et kuskil on paremad. Ja teate, siis tuleb Lõuna-Koreast keegi ja ütleb, teil on siin paha elu. Meil on parem elu, hakka seda tahtma. Kallid isegi vaata, inimene saaks olla rõõmus selles elus, mis tal on, kui talle keegi ei räägiks mingit muud juttu, et sul on paha. Kurat tuli Edenes, ütles ka, et teil on see paha elu. Paljudel on kurat suutnud ütelda, et koguduses on ka paha elu, et mine siit ära, et see on parem elu. Ja saad, ja inimesed usuvad neid asju. Ärme usume neid asju. Meil on hea elu. Oska elada lihtsalt kasutada seda elu, mis praegusel hetkel meile kingitakse. Täna Elva koguduse Luteri õpetaja ütleb mulle, et ta teab, Lätis oli üks pastor, kes oli 68 aastat pastor. No kujutage ette. Tahate, et toivu nii kaua on teil pastor või? Jube lugu oleks mõeldakse. Ta oli 98 aastat, 30-aselt hakkas, 98-aselt lõpetas oma pastoriameti. Lihtsalt tuli jutt, kes kui pikalt on teeninud. Ja see võib tunduda selline asjaga kallid. Teate, ärme rikkume oma igasuguste mõtetega asju. Tunne rõõmu sellest elust. No ma ka ei tea, miks ma nii kaua olen siin pastor olnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et see võib olla teistele vahest juba nagu komistuseks või mis iganes. Aga vahet ei ole, et see on lihtsalt see aeg, kuidas jumal kellegile nagu selle aja kingib. Ja sellepärast on see nii, et ole rõõmus, olenemata sellest, mis on. Üks endine õde, kes me koguduses oli, no siis pastorid vahetusid kiiremini.
tema ütles mulle niimoodi, mina hoian iga pastori poole, kes on tulnud. Ja tema alas alati õnnelikult. Üks oli pühavaimu poolt ja teine oli pühavaimu vastu ja vahetal ei olnud, aga ta ütles, ma olen iga pastorile lähedal. Ja elas õnnelikult ja läks õnnelikult taevasse. Ma tahan sulle soovida õnneliku elu. Ära vaeva ennast, et keegi sulle kõrvas osistab, et kuule, et sul on kehva elu. Ja sellepärast on see nii, et tunne rõõmu sellest elust, mis sul on praegusel hetkelgi isegi. Ela selles. Ja ära lase raskustes endale eutanaasiat teha, ütlen sulle. Sest et siin on niimoodi, et praegusel ajal, et raske on eutanaasia teha. Ei, raske ajal tuleb pääste meile. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei tohi nagu olla petetud siin selles maailmas. Ja amen. Tõuseme ja palvetame. Halleluja. Esa, ma tänan sind selle tänase sõnumi eest. Ja ma tänan sind, Jumal, et sa oled meie päästja, meie haiguses, meie õnnetuses, meie surmatunnil, meie hingekitsikuses. Sa oled igas olukorras meie päästjaks. Ja sa tuled igasse meie olukorda. Jeesus, me täname sind, et sina päästad mind. Sa päästad mind patust, haigusest. Sa päästad vaesusest, hukkust ja orjusest. Sa päästad surmast ja pimeduse võimusest. Sa kisud meid välja sellest pimeduse võimusest oma armsa poja riiki. Ja lihtsalt me anname oma elu sulle. Me täname sind igavese elu eest, mida sina meile annad. Jeesus, pese sina oma verega ja pane nimi kirjad eluraamatusse ja anna mulle taevariigi kodakondsust. Täida mind oma püha vaimuga ja sa hoia mind sellel uuel teel. Ja ma tänan sind, Issand, et sina seda teed. Ja sa kiituse tänu sulle. Sa oled selle juba teinud Golgata ristil. Amen.